thiab cov nyab yog cov niam tais, sawv daws ua tuaj sawv daws noj no na, tuaj sib koom hav noj tsev no, tsev no ces tsuas yog sawv daws tuaj qiv lub tsev sib koom xwb na. Es lus ces tham li no ne, ua tsaug rau sawv daws na. Ntxiv mus no, kuv rooj mov no ces yog ib rooj mov lawv tias qaib cov txwv tiam sis raws li tus teb yawg kub tuaj hais tias yog ib rooj mov tuaj sib ntsib na, rooj mov sib ntsib ib tsoom tub rog ntawm qhov no ces peb niam txiv kwv niam sib ntsib, ces rooj mov yog rooj mov sib ntsib na, sib ntsib tus hlob tus yau tus mas los tus hluas sawv daws tuaj sib ntsib zoo siab sawv daws tuaj no sib ntsib rau qhov tsev no tuaj koom rooj mov no, zoo siab na. Tiam sis ua tsaug nej sawv daws tuaj, cov niam hlob niam ntxawm, cov ntxhais, cov vauv, cov nyab, cov tub nqa zaub nqa mov tuaj peb noj mov, tau peb tau noj ces tab no tus ces peb twb tsis ua, peb thiaj li ua, peb tsis tau ua, tab no twb zoo siab nej tuaj. Xav li kom twb no peb muaj peb tsoom txiv. Ib mas zaub mov ntau ntau na, tiam sis mas txoj kev sawv daws yuav tuaj sib koom los yog npaj zaub mov tuaj noj ua ke kuj zoo siab tias nej los qab tug nej kuj siab tias li cas los xij muaj peb leeg tuaj noj ua ke yuav qab dua. Sawv daws los nej tseem taw kuv tuaj thiab, yog kuv Nyiaj Kub tuaj koom nej thiab, es ua nej sawv daws tsaug na. Nej tseem xav tias muaj wb thiab yuav tuaj nrog nej noj es peb sawv daws noj thiab qab no wb kuj ua tsaug kawg. Es thov kom lub xyoo laus no dhau mus lub xyoo tshiab tuaj, nej cov ua tij ua viv los yog ua niam ntxawm txiv ntxawm thiab ua tub cov nyab tej ntxhais tej vauv tib si xav tau qhov twg los kom tau raws lub siab xav na. Es mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, es xyoo npaj kom loj me ntsis rau peb noj, ok. Ua tsaug na. Nej cov tub niag kas tais, peb ua ib co mov no peb muaj hom phiaj muaj qhov pem xais los es cov koj sawv daws no ces yog muab tso rau peb sawv daws no uas tau los yog tias Everybody has a bottle? Yog tias tau cawv meej thiab tau txhij lawm no ces kuv ho mus pe, no mas peb muaj ib tsi los peb yuav sawv daws koom siab thiab peb no hais ib qhab cawv pe tag ces peb yuav mus zos mov los noj na. Kuv tsis tau nej, kuv hais no ces kuv kom nej ua, kuv pem pe kom lub kev tsis txhij tsis txhua ces kuv tsis tau. Ib txhia los lawm. Ok, peb los rau xyoo tshiab thiab Thanksgiving na. Thanksgiving tuaj mus lawm ces peb zoo siab hais tias txiv Lus nkawd qhib nkawd lub tsev tuaj rau peb sawv daws tuaj koom siab koom ntsws thiab sawv daws tuaj noj ib pluag mov ua ke. Yog li ntawd xyoo tshiab tuaj mus lawm thov kom peb sawv daws noj qab nyob zoo. Es dhau li no lawm kom sawv daws nim no mus vaj mus tsev los kom mus dawb mus huv, mus tsis muaj mab tsis muaj ua rau na peb noj pais noj mov noj zaub tej no ua kev, nim no ib tug koob mog tsuas yug peb lub tsev kom peb tsis muaj noj qab nyob zoo xwb na mog. Es nyob zoo xyoo tshiab nej sawv daws thiab Thanksgiving na. Yog peb tiav no ces sawv daws mus noj mov rov qab los nyias los zaum nyias qhov chaw na. Thiab kuv tus mov tseem muab hais lus. Ua tsaug ntau rau txiv Fav thiab txiv Ntsum na yom, tsa ib qho vauv tuaj koom nej lub Thanksgiving no yog xyoo tshiab thiab yom. Kuv vauv es kuv tsis muaj tsi thiab tab sis vas thib 21 lub 12 hli no na, kuv yuav ua ib qho noj peb caug thiab hais rau uas cov txiv ntxawm thiab niam ntxawm thiab niam hlob no yom, sawv daws tuaj koom nej tus ntxhais wb yom thiab cov dab laug sawv daws na. Thaum wb yuav qhib tsev tshiab thiab wb yuav ua ib qho kom tsim nyog me ntsis thiab yom. Tsuas muaj no xwb, tsuas no. Ok, kuv xav tias xub no nej cov niam tsev yog cov khwv ces nej nyob tom qhov chaw mus ces nej mus ua ntej yom. Txhua txhua los mas yog peb cov txiv neej xwb yom, ces xub no ces nej ho nyob tom